Siahcun atu bantukin caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. Tu bantuk a thawhṭhan ni sunglawi ah zumtu hi vial hna nanmah he Pathian bia a hrawm kho dingin caan ṭha a ka pek caah Pathian cung zongah kai lawm i a min ka thangṭhat fawn ti kha van chim ta ka van duh fawn. Hmasa bik ah zong hin tuzing ah ka hin kan zapi tein a van ruah ṭi awkah tiah ka van i thimmi Baibal cacang pahnih a si i kan theih lengmang mi Baibal cacang a pahnih in an si. I keimah tuni ka zawn hin ka van rel lai i khan kan chim duhmi chung lei ah kan van lut te lai. Kan a pakhatnak ah Isaiah a ngan paruk a hme Isaiah a ngan pakua a hme paruk le pasarihnak zawn te kha keimah nih ka hin ka van rel lai i cathiang kan i kan si si ahcun rak, rak, rak rel ve ding in nan thinlung tein rak rel ve ding kan sawm hna. Isaiah ngan pakua a hme paruk pasarih kan caah ngakchia pakhat a chuak, fapa pakhat pek kan si. Amah cu kan uktu bawi a si lai. Amah cu khuaruahhar fimchimtu a ṭhawngmi Pathian, zungzal hmunmi pa, daihnak bawi ti a si lai. A lianhngannak cu a ṭhang chin lengmang lai. A ram cu a dai zungzal lai. Siangpahrang David tefa pakhat bantukin a ram cu a uk lai i atu thawk in caan dongh tiang hmaan te le ding tein uk lai. Ralkapbu Bawipa cu hi vialte hi tuah hrimhrim awkah aa tim. Cathiang kan relmi a thar in Pathian nih kan zate ca thlaw kan chuahpiak ko seh. I tu ka van chim bantukin Christmas thla i kan phan hna i Christmas hi phun tampi in atu kan vawleipi kan cuanh tikah a hman khawh a si. A hleice in a hleice in third world country kan timi ram thumnak ummi hna nih Christmas kan hmuh ning le a hleice in hmun dang ka dang ummi hna nih kan hmuh ning zong khi phun dang te khi a si. A hleice in Christmas caan ah hin zumtu hna nih zumtu kan sinak dirhmun in zeitindah Christmas hi kan hman awk a si, zei hi dah kan lungput a si awk a si timi te hi a pakhatnak a tawi tein van chim ta ka duh. I zumtu simi hna nih cun Christmas ah hin nuamhnak si loin kan chung le rami lunglawmhnak in caan kan hman dingmi hi pakhatnak a si ti hi sinah van chim ta ka duh. Taksa vawlei mi hna nih cun Christmas caan cu nuamhnak hmun dang ka dang ah vacation la in kum khat chung an ṭuanmi vialte an la kha an chawva kha i khon in Christmas caan ah cun heh tiah hmun dang ka dang ah khual an tlawng i nuamhnak in caan an hmang i an taksa diriamnak ding caah heh chet tiah vawlei nuamhnak an kawlnak caan ah tampi a hmangmi an um. Asina belte in zumtu hna kan caah cun cucu si ve lem loin kan thinlung chungin Khrih nih a kan pekmi lawmhnak he Pathian a rak ratnak a chuahcam tuak hi kan hman ding hi a si ti kha a pakhatnak ah van chim ta ka duh. Cucu ruangah dah ka chim ti si si ahcun e ka zawn ah hin kanmah Laimi lawng ka chim ko sila a dangmi kha tampi kan va theih hna lo caah khan a Christmas caan tete ah kan hla phuahmi tete si ah bia kan chimmi kan hei ngaih tawn cio tikah nanmah zong nih nan fian nanmah zong nih nan fian i kan hei fianmi cu Christmas caan hi kan chungkhar a kan kaltak cangmi hna maw ti bantuk kan hlammi hna zun ngeih caan ah tampi nih kan hman. I hi zong hi ngai ti a si awk a si bak lomi si. Christmas thla hi zun ngeih caan zong a si lo i midang kan chungkhar hna kan hlam hna caan zong khi a si lem lo ti kha ka hin nan sinah van nolh ṭhan ka duh ko. I tuni ah hi thil a tlangpi in pahnih van chim ta ka duh i ka tlangtar kan chim bantuk hin a donghnak tu ah kammi siangpahrang the promise king timi biakam hlun chung in siseh biakam thar in siseh Jesuh Khrih zungzal in ding te le fel tein a mi hna cungah siangpahrang a si te lai nak kong kha tuzing ah kan chim duhmi cu si. Cu siangpahrang cu zeitindah Biakam Hlun in siseh Biakam Thar chungah hi a rak chuahsemnak ai thawknak te ko sih law Bible hei cem Biakam Hlun nih hin a rak kan chimh chung timi hi na sinah tawi tein van chim ta ka duh. A pakhatnak ah Bible ca nih hin thil tampi hi a kan thuh kanmi um. Fiang tein hi bak hi a si tiah a kan chimh lomi thil tampi um. Cu lakah pakhat a telmi cu Jesuh Khrih a chuahnak kong zong hi si. Tuni tiang ahohmanh nih Jesuh Khrih a chuahnak hi hi ni bak ah a chuak i hi thla bak ah a chuak i ti zong hi hohmanh nih chim khawhmi si lo. Asina balte in kha kan chim khawh lo ruangah khan Jesuh Khrih a chuak lo ti tu cu a si fawn lo. Jesuh Khrih cu a chuak hrimhrim i cu a chuah cam tuk zun hi na nangmah le keimah nih kan lawmhmi a si. Cu ve bantukin Jesuh Khrih hi zei bantuk muihmai, zei bantuk muisam dah a ken ti zong hi Bible nih fiang tein a langhter lem lo. E tun Jesuh kan van ti le cangka te hin na mitthlam ah a cuang dingmi cu hmanthlak na hmuh tawnmi ka si ko. Cu hmanthlak an hmuh tawnmi cu Leonardo, Michelangelo nih a rak suaimi hmanthlak portrait te kha nihin ni ah cu ho paoh nih khan kan inn cio ah maw kan phone ah maw hmun dang ka dang ah kan hmuh i mah kha Jesuh kan van ti le cangka tein kha a rak suaimi portrait te kha kan mitthlam ah a cuang. Asinain belte Jesuh Khrih zei bantuk muisam dah a ken ti hi fiang ngai le hi bak a si tiah hmuh khawh a si fawn lo. Cun kha bantukin thil dang tampi Pathian nih a kan thuhkanhmi, a bia fiang tein a kan pek lomi thil tampi an um. Biakam Hlun chungah Moses ruak te hna Pathian i fiang tein a kan chim lem lo. Asina baltein Pathian bia a sunlawi tuknak le a mak tuknak cu cucu a kan pek lo zong ahcun zumh awk tlak a si ṭhiamṭhiam. Cucaah cun ka hin Jesuh Christmas kan kan rak hmannak kong te zong hi van peh ka duh i atu ka van chim bangin Jesuh Khrist zeitik siseh dah a chuah ti kha hohmanh nih cun kan thei lo. Asina balte in tuni ahcun December thla ah hin zumtu a simi hna nih cu Jesuh Khrih chuah camtuak cu kan hmang. Tucun dah rak ka thawk tu si si ahcun Jew mi hna cu kan theih bantukin Thar chung Biakam Thar chungah Rom pennak hlan um hlan ah a hleicen Babylon kuttang ah a rak ummi an si. Cu BC zanga zanga hlan deuh hrawnghrang in cu Babylon a rak uk hna tikah cun kha Jew mi hna an culture an nunnak ah cu pathian hmaan lomi pathian tampi kha kha Babylon tang an rak umnak ruangah khan pathian dang tampi an rak bia an rak zum. Asinain belte in ca ca van kal i cu lila cu Rom pennak nih van lak tikah Biakam Thar chungah a hleice in cucu Rom pennak tang lila zong ah cun an van um tikah AD 312 AD 312 ah zeidah a cang ti si ahcun Emperor Constantine nih fonak cun October ni 27 zan ah Pathian nih heavenly vision kan timi a sinah laknak a rak a rak hmuhsak i Cu ahcun foinak ka sim ca kan caan a tawinak van chim ning law Pathian nih ral teinak a pek. Cu tikah amah emperor uknak foinak cun hmangin kha Rom pennak chung ummi vialte kha Khrihfa nan si lai tiah a min in a rak chuah hna. Cu tikah amah pumpak Jesuh Khrih a tong lomi hna zong kha Khrihfa dirhmun ah an van cang. Khi kum zeimawzat a van kal tikah hunsam tein kha Khrihfa biaknak kha zalong tein a van kal chin lengmang. Asinain belte ka van chim bangin kha Babylon pennak tang an rak um lio i an siasal an biakmi pawl kha tampi an biak rih hna, an ngei rih hna. Cu tikah cun kum zeimawzat van kal hnu ah AD 336 ah Pope Julius timi pa nih kha mi hna pawl kha zei ka ti lai kan khamhtu a chuahnak kong he pehtlai ni sunglawi pakhat khat kan tuahpiak hna a ṭha ko timi an rak ruah tikah fawinak a chim si ahcun amah Babylon sal an rak um le an rak biakmi Thomas timi nika pathian a chuah camtuak kha sunglawi ngai in khan an rak hman tawnmi si. Cucu December ni 25 tuni zong ah kan hmanmi si. Makhakha birthday tu kha thleng in Jesuh Khrih chuah ni tiah Pope Julius nih min a rak thut i tuni tiah makha khan kan kalnak a si timi te kha i thawhnak kong ah tlawmpal te van chim ka duh i cucu cu tuanbia a relmi hna le ca tampi relnak chungin a fiang tein hmuh khawh a si timi te kha tuni Christmas thla le caan kan hmannak he pehtlai nan sinah tawi tein van chim ta ka duhmi a si. E cuticun a van kal i tuni tiang zong hi zumtu simi paoh nih cu December ni 25 hi cu Christmas caan ahcun sunglawi ngai in kan hmanmi caan ah a van chuak. Asina baltein cucu a chuah caan zong cu a biapi maw a biapi ve ko asina baltein cun a biapi deuhmi cu Jesuh Khrih a chuahnak ding kong biakam hlun an rak chimnak kong hi tlawmpal tein van kir ṭhan ta ka duh. Jesuh Khrih a chuahnak kong hi Genesis a ngan pathum a hme 15 chung i kan rel tikah Eve le Adam nih Pathian nawl an ngaih lo tikah Pathian nih a fawn ahcun cu dum chung a ṭhawl hna i cu a ṭhawl hna lio ahcun Genesis 3:15 chungah Pathian nih minu chiat a ser lio ah khan a chimmi pakhat fawinak cun the very first prophecy ka ti hnga maw Bible ca chungah na tefa tiah a timi kha nu tefa Jesuh Khrih a chuahnak ding kong kha kha Genesis pathum hlei nga khan rak chim a si cang. E tuni ah ka van chim tikah hin Mathai a ngan pahnih hin nan duh ka kau law Mathai a ngan pahnih chung vialte kha a tawifiannak tein guideline bantuk ah ka van hman lai i makha kha chung khan tuni ah a chung deuh kan van luh tikah ka van chim dingmi a si te lai. Mu cu si ka hin Mathai ngan pahnih chungah ka van rel lai i a hme peng ah panganak tiang kha Jesuh cu Judea ram Bethlehem khua ah siangpahrang Herod bawi a si lio ah khan a chuak. A chuah tlawmpal ah cun arfi zohthiam hna kha nichuahlei in Jerusalem khua khan an ra i Judah siangpahrang a si lai dingmi ngakchia a chuakmi cu khuazei ah dah um? Arfi nichuahlei in a chuah kha kan hmuh i amah biak awkah cun atu hi kan ra an ti. Cu bia cu siangpahrang Herod nih a theih tikah a awlok a chong ngaingai i cu bantuk cun Jerusalem khuami vialte hna zong kha an si ve. Tlangbawi upa vialte hna le phungbia cawnpiaktu saya hna kha a pumh hna i khuazei ah dah Messiah cu a chuah lai tiah a hal hna. Annih nih Judea ram Bethlehem khua ah tiah an leh. Hi nih a fiantermi thil pakhat cu a fawinak cun Mary le Joseph kha Bethlehem khua ah an kal i cu ahcun naute Jesuh khi a chuah tikah kha mifim hna sinah khan arfi rak langh tikah an va kal tak Herod sin an phan fawinak cun Nabal tein Herod nih kha van tuak ve la kha lio ah siangpahrang a si cu amah komi i niam va kal tikah an bialehnak te hi siangpahrang a si lai dingmi biak awkah kan rak ra tiah an ti cu. Cucaah cun nangmah kha siangpahrang Herod kha van i siter law nangmah siangpahrang kha bawi cungah a ṭhu cuahmah mi na si ko lio ah khan hi ni pennak hi a dih lai i nuknak hi a dih lai i mi khamtu siangpahrang biak awkah kan ra ti cu anih hrang ah cun a har tukmi biangaih nuam lo taktakmi khi si. Kha tikah tlangbawi le phungbu cawnpiaktu pawl kha fawinak cun a auh hna i ka cu an van lehmi te kha a biapi tukmi cu si. Khuazei ah dah a chuah lai ti a hal hna tikah Bethlehem khua ah tiah an ti. Cucu Jesuh Khrih Bethlehem khua a chuahnak ding hi Mary le Joseph nih khan khi an va kal i Bethlehem ah an va hrin sawsawh si loin Biakam Hlun chungah Micah a ngan panga a hme pahnih chungah fiang tein Jesuh Khrih Messiah hi Bethlehem khua hrimhrim ah a chuah lainak ding kong rak chim chung a si cang. Mucu a tlin khawh nakhnga ding caah cun Mary le Joseph zong nih khan Jesuh Khrih kha Bethlehem khua hrimhrim ah an hrinnak kha a si. Cucu ca an rel tikah hleicen phungbia cawnpiaktu hna le tlangbawi pawl nih kha biakam hlun ka ṭha te an theih tikah Herod siangpahrang pakhat a hal hna tikah fiang te an leh khawh colh. Bethlehem khua a chuak lai tiah an ti. Cucu cu atu kan van relmi Micah chung zong ah siseh Isaiah chung zong ah cu Jesuh Khrih a chuahnak kong cu fiang tein Bethlehem khua thengmang te a chuahnak ding kong kha rak chim chung a si. Cu ve bantuk Jesuh Khrih a chuahnak khan khua biapi ngaimi pali numi cu chungah tu ka van chimmi Bethlehem khua. A pahnihnak ah Egypt ram, Egypt kong tom pa te van chim ta ka duh i fawinak cun kha Jesuh Khrih a chuah tikah Herod siangpahrang pa nih a theih tikah khan ngakchia vialte thah ding si kan theih dihmi tuanbia si. Kha caah Joseph kha vanmi nih Egypt ram chungah nan zam lai tiah a ti hna i Bethlehem le amah Egypt an border khi meng sawm sui le menga hrawng hla tiah kan ti mu cu border lawng kha va si mu cu chungah tampi va kal dingmi zong va um rih lai. Kei chim duhmi cu an zam. Asina baltein cu zeiruangah dah Egypt ram thengmang ah hin an zam hnga ti hi halawk a ṭha lomi si. An pawngkam ah hmun dang ka dang tampi um ko. I dornak ding hmun dang tampi um ko. Egypt cu nan theih bantuk in biakam hlun kan zoh tikah Pathian Egypt ram chung in Israel mi hna zong kha a rak chuah hna kong kha kan theih. Zeiruangah cu Egypt ram thengmang ah cun a kirter hna hnga ti hi Fawinak ka van chim sian cu lila zong cu Prophet Hosea a ngan 11 chung kan rel tikah Pathian nih Fapa Jesuh Khrih kha Egypt ram ah an rak zampi lai i cu Egypt ram chung lila cun an kirpi nak lai kong kha fiang tein a rak chim chung. Cucaah ka hei chim duh cemmi cu hi a cangmi vialte hi Biakam Hlun chung i a rak an rak chim chungmi biaphuan prophecy a tlamtlin khawh nakhnga ding caah a tak in an rak tlin hi a si. Cucaah tlangkomnak bantuk ka hei chim si si ahcun Biakam Hlun i ṭha tein kan zoh tikah hi Jesuh Khrih a chuahnak ding Messiah a chuahnak ding kong a tlintertu lawng te an si ti hi fiang tein hmuh khawh a si. Hosea nunnak kong kan theihmi cu nan theih bantukin e a nupi kong zong kan theih. A tawinak ka van kal lai caah khan a nupi kong zong kan theih i zeitluk in dah Pathian nih kha a nupi zong kha a foinak cun pum ai zuarmi tak ai zuarmi a si na bal tein Pathian nih ka Hosea hrimhrim kha kha a nupi kha daw peng ding in le zohkhenh peng ding in Pathian nih a fial a fial peng. Cucu hmanthlak na hei langhter duhmi cu Pathian a mi Israel mi hna nih an hlawt peng ko bu zongah an hnu an chit i amah taksa duhnak an tuah peng ko bu zongah Pathian nih an cung i dawtnak a ngeih pengmi hmanthlak kha kha Hosea le an nu nunnak ah khan langhter a langhter. Cucaah Hosea pahleikhat na van rel si si ahcun cu kong zong cu hmuh khawh a si. Cu ve bantukin Azala Hosea kha ka van kau lai ka van rel ta lai i ka zon hin hleikhatnak a chimmi cu Israel cu ngakchia si lio in ka dawt ka fapa cu Egypt ram chungin chuah awkah ka auh sihmanhsehlaw ka kawh deuh hna paoh ah khan ka hlat chin lengmang. Baal sinah khan raithawinak an tuah i serchom siasal sinah khan rimhmui kha an khangh. Ephraim kal a rak cawnpiaktu kha keimah ka si. Kut in a rak pomtu hna kha keimah ka si. Cucu an hngal lo tiah a ti. Israel mi hna tuanbia kong zong fiang tein kan theih i Pathian nih Egypt ram in saltannak chungin a luatter hna. Asinain tein lampi ah zeidah a cang timi kan zapi te nih kan theihmi si. Cu Pathian kha harnak chung saltannak chungin a chuahpitu hna Pathian kha an hlawt riangmang i siasal dang an bia. Amah te milem an i ser. Asinain tein Pathian a dawt hna an cung i zaangfahnak a ngeimi a ngan tuk caah hin a ngaihthiam ṭhan lengmang hna. Cucu hmanthlak te cu ka hin Jesuh Khrih a van langhter i cu biakam thar zongah Jesuh Khrih Messiah hi vawlei a rat hnawhchannak cu cu Israel mi hna bantukin le Pathian a rak hlaw i Pathian hnu a simi hna bantukin nangmah le keimah vawlei tisa duhnak ah a nungmi hna, karhlangmi hna, nifatin te cu sualnak le a kal lengmangmi hna kan luat khawh nakhnga ding caah cun cu Messiah a rak ratnak kong kha rak chim chungmi cu a si. Cucaan ah tuzaan ah hin nan sinah chim ka duhmi cu atu caan thengmang te Jesuh Khrih a chuahnak nih hin na nunnak ah in challenge seh tiah ka duhmi cu tuni caan ah na khamhnak kongah Jesuh Khrih na zumhnak kongah nai fian lo si si ahcun tunu hi fian caan a si. Jesuh Khrih a chuahnak nih hin a fiantermi thil tampi lakah pakhat cu mi khamhtu a sinak a si. Atu ka van chimmi vialte Biakam Hlun chung i an rak phuanmi vialte, Messiah a chuak lai ti an rak chimmi vialte a tlinnak cu hi Jesuh Khrih a chuahnak hin a si. Cu Jesuh Khrih a chuahnak nih cun cu an rak chimmi lak ai telmi vialte mi khamhtu, sualnak chungin a kan khamhtu ding a sinak zong kha a tlinnak a si. Cucaah cun tucaan ah hin ka nu le ka pa, ka unau vialte hna, Jesuh Khrih na zumhnak kongah Silo sile phundang dawh ka chim si ahcun Pathian dawtnak fiang tein na hngalh rih lo si si ahcun tuni hi ṭha tein na ruah caan a si. Cu Christmas thawngṭha a sullam taktak cu si. Nangmah keimah khamh ding bakah Jesuh Khrih hi vawlei cungah a ra. Khaca mino hna zong ka han ngakchia deuh hna, high school kaimi hna zong challenge kan duh hna. Christmas hi a ni a caan a si ruangah Pawngkam minung hna nih Khrihfabu dang hna nih midang nih an sunlawih ruangah kan hman ve lo dingmi hi thazaang pek kan duh hna. Zeiruangah Jesuh Khrih a chuahnak Messiah a chuahnak an hi a caan hi kha bantuk menmen ca a si lo. Misual nangmah le keimah khamh dingin a ratnak a biapit tuknak si. Zeiruangah cu Jesuh Khrih a chuahnak nih a hei langhtermi cu cu Jesuh Khrih cu a chuak i vailam cung i a thihnak ding hmanthlak hi fiang tein a langhternak si. Hi Messiah hi rak chuak hlah seh law aho cu dah vailam cungah cun kan hrangah a thi lai. Cu lawng si loin Jesuh Khrih hmasa rak chuak hlah sehlaw zungzal nunnak kong aho nih khin dah fiang tein a kan chimh khawh lai? Nuhrinmi minung paohpaoh nih hohmanh nih zungzal nunnak kong kan fiang kho lo. Zeicahtiah ahohmanh zungzal a nungmi kan um lo. Asinain belte cu Fapa Jesuh Khrih cu hramthawknak donghnak zong a ngei lomi a si caah cu zungzal kan nunnak ding tiang fiang tein a kan chimtu, a kan fianh khotu a chuah camtuak a si. Cucaah cun Jesuh Khrih a chuahnak hi a sunlawi tuknak a si. Cucaah cun ka nu le ka ka pa le kurda vialte hna tuni caan hi Pathian dawtnak fiang tein a hngal lomi hna nih kan hngalh awk a si. Pathian dawtnak a hngal cangmi hna nih Pathian cungah lunglawmhnak kan chim caan a si. Cucu Christmas thawngṭha i amru cu a si. Cucaah cun cucu khamhnak tiang lawng si loin tlawmpal te ka van kal dih ahcun tuni ka tlangtar ah van len ning law cu Jesuh Khrih a ratnak nih cun zungzal in uktu a si lenak kong kha fiang tein a kan chimh. Cucu tunai kan van relmi Isaiah a ngan pakua a hme paruk pasarih chungah khan fiang tein hmuh khawh a si. Kan ka van rel ṭhan lai i paruknak a lai khan ka van rel lai i amah cu kan uktu bawi a si lai. Amah cu khuaruahhar fimchimtu, a ṭhawngmi Pathian, zungzal hmunmi pa, daihnak bawi tiah a si lai. Ka hin thil pali hmuh khawh a si. A pakhatnak ah khuaruahhar fimchimtu, a ṭhawngmi Pathian, zungzal a hmunmi, cun daihnak bawi hi thil pali hmuh khawh a si. Cu lakah pakhat te char ka duhmi cu daihnak bawi timi hi a si. Zeiruang dah a biapi tuk ti si ahcun kan theih bantukin Israel mi hna cu siangpahrang an rak ngeih hlan in an ngeih hnu vialte in an tuanbia kan rel tikah an nunnak khan daihnak hnangamnak taktak an tingco an tingco kho bak lo. Sal ah an tan chel, Pathian a luatter hna, mi nih an tlaih than hna, an nunnak a buainak, hnangam lonak lawng tein a khat pengmi an si. Kha tikah an nunnak ah han daihnak timi biafang hi an hrang ah a biapi tuk. Nihin zongah vawlei pumpi zongah thimnak an tuah tikah kanmah Laimi lila zong kha hleice president election ah khan kan buai ngai cio i kan duh cemmi le hruaitu hna nih hi mipi hna hrangah kan tuah piak hna seh tiah kan duh cemmi cu daihnak a si ko hnangamnak a si ko. Asinain belte in vawlei a si caah hin cu daihnak hnangamnak cu kan hmu kho hrimhrim lai lo. Daihnak tling hnangamnak tling kan hmu kho hrimhrim lai lo. Asinain belte in cu daihnak hnangamnak cu Khrih nih a ra lai dingmi a pennak chungah a tling te dingmi a si. Mu cu Pathian nih a kan kamhmi biakam hlun in siseh, biakam thar zong in siseh a kan kamhmi thawngṭha a si. Cucaah cun ka hin Filipi a ngan pahnih kan theih lengmang Bible cacang a zapi te khan van rel ka duh na balte zapi kha van sau tuk sual lai caah pahranak hleikhatnak te lawng kha ka van rel lai. Cucaah Jesuh min upatnak caah cun vancung i ummi vialte nih si hna seh, vawlei i ummi vialte nih si hna seh, vawlei tang i ummi vialte nih si hna seh, an khuk an i bil lai i Pathian kan Pa sunparnak caah cun lei vialte nih Jesuh cu Bawi a si an ti lai. Amen. Cucaah Jesuh Khrih cu vawlei ah toidornak te he a rak ra i cu toidornak te he vawlei cungah hin a pennak a thawk i cu a pennak cu Jesuh Khrih a ra ṭhan te lai i tling tein kan hmuh te lai. Cu tikah cun tu ka van relmi lei vialte nih a zumtu he a rak zum duh lomi minung vialte hna zong he Jesuh cu Bawi a si tiah kan chim dih te lai. Cu tluk na liannganmi pa si. A cang te ding hrimhrim a fiangmi a si fawn. Zeruangah Biakam Hlun chungah Jesuh Khrih oikhatnak vawlei cung a ratnak ding vialte ṭha te an chim i Biakam Thar ah Matthai siseh, Luke siseh, fiang tein a tlinnak kong kan hmuh. Biakam Thar chung vialte kan rel tikah Jesuh Khrih oihnihnak a rat ṭhan kong fiang tein a kan chimh ṭhan. A tling taktak fawn lai. Cu tikah cun Jesuh Khrih pennak kan timi the promised king ser minung hna ser hlan in zungzal uktu a sinak ding kong a rak chim chungmi kha a tling te lai i cu tikah cun atu kan rianmi lei vialte nih bawi sinak kha kan phuan dih te lai. Mu cucu a tak a tling dingmi si. Oi khatnak Jesuh Khrih tuni ah nangmah le keimah nih kan sunlawihmi, kan lawmhmi Jesuh Khrih chuah camtuak cu nangmah le keimah khamhnak dingah misual hna caah dawtnak he velngeihnak he a rak ratnak kan lawmh caan a si. Asina belte in oi hnihnak a rat tikah cun cu velngeihnak cu zaangfahnak cu a van ratpi ti lai lo. A zum lomi hna kha a zummi hna he ṭhen kan si cang lai. Khi tik tiang na hngah sual si si ahcun kan tlai tuk sual lai. Velngeihnak zong a dih lai. Zaangfahnak zong a dih lai. Jesuh Khrih hin a rat ṭhan lai hi a fian tuk ko caah hin cu a rat tik i ai tel chih dingmi package bantuk um chihmi zei si cu velngeihnak a dong lai, zaangfahnak a dih cang lai timi a si. Cu a fian ko caah hin atu caan ah hin kan nolh ṭhan rih ko lai. Jesuh Khrih chungah hin kan zumhnak hi a fek taktak maw ti hi kan nunnak ah hel ṭhan cio hna sih ti hi sawm kan duh hna. Cucu Christmas i thawngṭha a muru taktak cu a si. Cucaah cun Maika a ngan pali chung kan rel tikah Jesuh Khrih a ratnak i kum thongkhat pennak chung zong kha hmuh khawh a si. Jesuh Khrih a ra ṭhan lai i zungzal in zungzal tiang pa orhlei pa, pa orhlei kam ah ṭhu in a kan pen lai, a kan uk te lai i cu a mi vialte hna nih cun cu pennak tangah cun Jesuh Khrih kan thangṭhat te lai. Asina belte in cu Jesuh Khrih a voikhatnak a ratnak Messiah khamhtu a ratnak a cohlang duh lomi a zum lotu hna cu cuka hmun ah cun an i tel kho te lai lo. Zungzal in a alhmi hell mei ah poi an si te lai. Cucu cu Jesuh Khrih a voikhatnak a ratnak nih hin fiang tein cu thawngṭha le cu ralrinnak cu a kan pekmi a si. Cucaah ka hin a donghnak bantuk te ah nan sinah chim ka duhmi cu hi pennak chungah hin Jesuh Khrih nih a mi citizen si dingah a thisen in tlenhmi nangmah le keimah hi cu pennak zungzal a hmun dingmi pennak chungah cun zeitindah citizen kan si ti ahcun cu Jesuh Khrih thisen in tlenhmi nangmah le keimah hi citizen kan si te lai. Cu pennak chung i um ding hnga dingmi mibu kan si te lai. Cu pennak cu kan hmuh te tikah cun zeitluk in dah a sunlawi le khuaruahhar si kha fiang tein kan mit hrimhrim nih a hmuh te lai. Mu cucu Jesuh Khrih a voikhatnak a ratnak atu nangmah le keimah nih kan sunlawimi Christmas nih hmanthlak a kan langhter duhmi le a kan hmuhsak duhmi a si ti kha tuniak ah hin nan sinah tawi tein thazaang peknak le Pathian bia hawmnak kan chim khawh men seh law a ṭhami sin kan zate caan Pathian nih kan.